dwi'n teimlo bod o'n holl bwysig. Dwi wedi tyfu fyny Sir y Fflint. Dwi'n gwybod bod hi'n ardal lle does dim llawer o gyfleon i siarad Cymraeg. Fel rhiant, dwi ddim yn teimlo bod dim ond defnyddio'r Gymraeg o fewn yr ysgol yn ddigon. Mae rhaid i'r iaith bod yn iaith fyw. Dwi ddim eisiau i'r plant teimlo bod y Gymraeg dim ond yn iaith addysg. Dwi eisiau iddyn nhw deimlo bod y Gymraeg yn iaith lle maen nhw'n cael pleser a mwynhad hefyd. Felly mae pethau fel gwyliau S4C yn holl bwysig i ni fel teulu. Mae gwrando ar cerddoriaeth Gymraeg, Radio Cymru'n bwysig iawn. Ac yr gweithgareddau tu allan i'r ysgol hefyd, pethau fel gwersi piano Cymraeg. Dwi wedi ffeindio athrawes sy'n siarad Cymraeg mwyn sicrhau bod nhw'n gael profiadau gwahanol yn y Gymraeg. A gwersi nofio hefyd, dwi'n teimlo'n gry, os ydy'r sir yn darparu gwasanaeth drwy gyfrwng y Saesneg, mae'n holl bwysig bod y gwasanaeth yna ar gael yn Gymraeg hefyd.